كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الحيض والنفاس. Аьлла дакъа ду вай тахана. الحيض لغة. Хьайд лугӀатехь бохург ду السيلان. Иза лелар ду иза. يقال олу خاض الوادي إذا سال. Хьадал, то есть حاض الوادي олу. إذا سال, масалана, аренахьа, даренахьа, масалана, хи деачи хьадо олу. Цунах ду хьайд бохург. وفي الشرع, шариӀатехьа, دم طبيعية وجبلة. Иза вуьшта АллахӀ Дала схьакхолла, ма кхоллара адамийн кхолларан догӀуш цӀий ду иза природный, я адамийн. Цхьа цамгар долуш доцуш. يخرج من قعر الرحم في أوقات معلومة. Иза билгало хенаш чохьа зудчун бехке меттера хьадогӀуш ду иза. حال صحة المرأة, зуда могуш йолчу хенахь. من غير ولادة, бер дар, доьзалхо вар доцуш. سن الحيض, маца долуш ду и хьайд? لا حيض قبل تمام 9 سنين. ТӀаккха 9 шо дуззалца хьайд дац. 9 шо дуззалца хьайд дац, даже цӀий даха хьайд лорур дац. لأنه لم يثبت في الوجود لامرأة حيض قبل ذلك. ХӀунда аьлча сецна дац хиларехьа зудчунна хьайд цул хьалха, то есть 9 шо хьалха. ولا حيض بعد 50 سنة في الغالب. Иштта 50 шо кхаьччул тӀаьхьа хьайд дац дукхахьолехь. أقل الحيض وأكثره. Хьайд уггар дукха йолу, кӀезиг йолу хан а, уггар дукха йолу хан а. أقل الحيض يوم وليلة. Уггар кӀезиг хан хьайди цхьа де ду. То есть цхьана дийнал, масалан, ах дийнал цӀий деачи, и хьайд лорур дац. وأكثره, цун дукхах йолу хан, 15 يوما. Иза 15 де ду. في قول أكثر الفقهاء, дукха болу Ӏелимнахан де тевжича. فما زاد على 15 ليس بحيض، وإنما هو استحاضة. ТӀаккха 15-нал сов, дечу 16-гӀа дийнахь, 17-гӀа дийнахь догӀуш дерг, иза хьайд дац, иза истихьада ду. Иза цхьа цамгаран догӀу цӀий ду иза. غالب الحيض, хьайдан дукха йолу хан, не дукха йолу хан в количестве боху. Нахана дукха хьолехь зударшна хуьлуш долу хьайда 6 أو 7. То есть ялх ден я ворхӀ ден хуьлуш ду дукха болу зударшна. И боху ду гӀолиб аьлча. فائدة: ما تراه المرأة من الدم ولم يستمر معها يوما وليلة يعد دم فساد. Зудчун гуш долу цӀий, цхьа де и цӀий дар лелла дац цунна, то есть не продолжалась идти этот кровь, يوما وليلة, то есть цхьана суткехь деана дац цунна иза. И цӀий يعد лорур ду دم فساد. То есть دم فساد олу цунах. Доьхна долу цӀий боху ду, хьайд дац иза боху ду. Кхин цхьа цамгар дац, цхьа расстройство дац, и бахьана долуш догӀуш ду иза. لا يترتب عليه شيء من أحكام الحيض. Хьайдан ахькамашах цхьа хӀума дац цу тӀе долуш. وهو مع ذلك نجس. И хӀетте а нажас лоруш ду и цӀий. Хьайда а ду, истихьада а, нифас шадерг. وناقض للوضوء, ламаза керара доккхуш хӀума ду иза. حكم المبتدأة في الحيض. Хьайд, дуьххьара хьайд догӀуш йолу зудчун хьукм. الدم النازل من على المبتدئة, дуьххьара шен хьайд долаелла йолуш йолу зуда, إن كان يحمل صفات الحيض, тӀаккха нагахь санна хьайдан сифаташ далахь цу цӀий, فهو حيض, тӀаккха хьайд хир ду иза. То есть хьожа йогӀуш далахь, густой далахь, тӀаккха дукха Ӏаьржа бос балахь. وإن استمر, Даже кхидӀа дӀалелахь, кхидӀа дӀадодахь, и хьайда, то есть и цӀий хьайда лорур ду. ما لم يتجاوز 15 يوما. 15 дийнал тӀех даьлла мел доцу. فيكون استحاضة. 15 дийнал тӀех далахь, тӀаккха истихьада хир ду иза. То есть цамгаран цӀий хир ду иза, вуьшта хьайда хир дац иза. والدليل على ذلك قوله تعالى, цунна тоьшалла АллахӀ Дела дош ду: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى. Хьоьга хоьтту цара, тӀаккха хьайдах лаьцна. Ала иза вон ду, боьхалла ю. فمتى وجد هذا الدم فهو حيض حتى يبلغ 15 يوما. И цӀий мел ду, и цӀий мел догӀу, и цӀий цунна кара мел ду, иза хьайда лорур ду, 15 дийнал тӀе, 15 де до, 15 де кхаччалц. 15 дийнал тӀех далахь, тӀаккха истихьада хир ду, 15 де дӀакхаччалц цунна и далахь, хьайда хир ду. متى يحكم للحائض بأنها طهرت؟ ТӀаккха хьайда саца цӀанъелла иза хьайдах аьлла хьукм маца до цунна? Дуьххьарниг, الأول انقطاع الدم. Иза цӀий дӀасацарца. وتعرف المرأة, зудчунна хаьа и дӀасацар, بإدخال خرقة أو قطنة في فرجها. Шен бехке метте цо бехчалг я цхьа бам билларца. فإن خرجت نقية لا كدرة فيها ولا صفرة, нагахь санна цо и чу йиллина йолуш бехчалг я и бамба, цунна и балахьа, цо хьаяьккхичи, цунна и ялахьа, цхьа мутт йоцуша, цхьа можа и выделенеш яцахьа, صفرة именно можа, فهذه علامة على الطهر والنقاء. Иза Ӏаламат ю, признак ю, иза цӀанъелла хилар иза ду. Хьайда цунна дӀадаьлла хилар. الثاني, шолгӀаниг, القصة البيضاء. قصة البيضاء хӀун ю? هي ماء أبيض شفاف يدفعه الرحم عند انقطاع الحيض. القصة البيضاء иза хи ду иза. Хи ду иза, кӀай. شفاف аьлчи, тӀаккха са чекх ца гуш, прозрачный. То есть это прозрачная белая вода. يدفعه الرحم, зудчун бехке метте, цу чуьра арадолуш, хьайда дӀасецчул тӀаьхьа. Цунца а хуур ду хьайда дӀадаьлла. لحديث أم علقمة رضي الله عنها قالت, Умм Ӏалкъамас баха, Ӏаишат, то есть Умм Ӏалкъамас элира: كان النساء يبعثن إلى عائشة أم المؤمنين بالدرجة فيها الكرسف، يعني القطن، فيه الصفرة من دم الحيضة. Зударша цара Ӏаишатан тӀе йохийтар, цхьацца кхинаш тӀе бохийтар цара Ӏаишатан. Цундела хӀокху хьадисехь билгал ду вайна зударий шайн ахкамаш хатта дезаш хилар. Къаьсттина хьайдах лаьцна. И ахкамаш хатта зударий балахьа, зударшка хаттар. ТӀаккха цу хенахь хилла болу зударш Ӏаишате ма хаттар, хӀунда аьлча Ӏаиша Ӏелим стаг ю. ТӀаккха Ӏилма долуш ю, массо а нах шайга боьрзуш, дукха хьадисаш хууш, дукха ахкамаш девзаш а Ӏалима ю-кх иза. Цундела цара цхьацца теса чохьа бамба а болуша, иза бамби тӀехьа цӀийнах можа цвет йолуш йолу и выделенеш йолуша, и дӀабохьийтар. يسألنها, хоьттуш, عن الصلاة, ламазах лаьцна. فتقول لهن, цо цаьрга олура, Ӏаишато: لا تعجلن, сиха ма ло, حتى ترين القصة البيضاء, кӀай прозрачный хи галлалц. تريد بذلك الطهر من الحيضة. То есть с этим она имела в виду, боху ду-кх, تريد بذلك аьлча. То есть хьайдах цӀанъелла хилар. И лууша, и дара цунна ала лууш дерг. رواه مالك وصححه الألباني. أحكام الكدرة والصفرة. ХӀинца и кудра, суфра иза, И цӀий доцуш, цӀийх тера, масалан, цхьа муть. ТӀаккха я можа, боск болуш хуьлуш йолу выделенеш. Цуьнан хьукм хӀун ду техьа? ХӀунда аьлча иза хьайд долчу хенахь а хуьлуш, хьайд да дезаш долу деношкахь а хуьлуш, хьайд доцуш долу деношкахь а хуьлуш. ТӀаккха цуьнан хьукма, фаида, дуьххьарниг. الكدرة والصفرة المتصلة بالحيض قبله أو بعده أو أثناءه من الحيض. Нагахь санна и кудра, и суфра хьайдацан связанный далахь иза, то есть хьайдацан связанный далахь, то есть до хьайда далахь, или после хьайда далахь, или во время хьайда и цунна и суфра, кудра выделяться деш далахьа, тӀаккха хьайд лорур ду иза. Цхьа цӀий дац, хьайд де, масалан, ялх де ду зудчун обычно. Пхи де цӀий долуш е дӀадели, цунна ялхолгӀа дийнахь, масалан, и кудра, суфра ю-кх цунна гуш, хьайд лорур ду цунна иза. فإن لم تتصل بالحيض, хьайдацан и хӀоттаелла дацахьа, كأن تكون قبل الحيض وانقطعت. Хьайд дале хьалха, масалан, цхьа кхо де хьалха, масалан, зудчун Ӏадатта бутт юккъе бахча, обычно хьайд долуш дара цунна. Но бутт юккъе бахале, цхьа кхо де, диъ де хьалха, масалан, и кудра, суфра йиъ-кх цунна, то есть и муть я и жёлтого цвета выделенеш хили-кх цунна, масалан. وانقطعت, йо, дӀа а хеди цунна иза, дӀа а ели цунна иза. أو كانت يعد الطهر من الحيض. Я, масалан, хьайда уже дӀа цӀанъелла аьлла лоруш иза. Лерира цо. И хьайда дӀа цӀанъелла аьллачул тӀаьхьа, цхьа хан яьлча, и йиъ-кх цунна и кудра, и суфра. فليست بحيض, тӀаккха хьайд хир дац иза. Хьайд маца хир ду? إن كانت متصلة. Нагахь санна, иза хьайдацан хӀоттаелла далахь иза. فعن أم عطية رضي الله عنها قالت: كنا لا نعد الكدرة والصفرة بعد الطهر شيئا. Оха иза кудра, суфра, и хуьлуш йолу и выделенеш хьайдах дӀа цӀанделлачул тӀаьхьа йиъчи, цхьа а хӀума ца лорара оха. Цуьнан обратный мафхумул мухалафа муха ду? Хьайдах дӀа цӀандалле диъчи, тӀаккха хьайдах лорара иза. فائدة، هل تقرأ الحائض القرآن؟ Хьайд долуш йолу зудчо Къуръан деша мегий? الأرجح أنه يجوز لها قراءة القرآن. Жайна яздинчун гергахь, ражихь дерг иза Къуръан деша магар ду боху цо. خاصة ما يتعلق بحاجتها. То есть особенно цунна цхьа потребность, цунна связанный долу хӀума. كالطالبة والمعلمة, масалан, студентка ю иза, я учительница ю иза, масалан, Ӏилма лохуш я хьоьхуш ю иза. فتقرأ حزبها وغيره. Шен Къуръан Ӏамо дезаш долу хьизб Ӏамор ю цо и часть. من غير أن تمس المصحف. Къуръан хьакха а ца луш. لعدم وجود دليل من الشرع يدل على منعها. То есть, и мегаш хӀунда ду боху цо? ХӀунда аьлча далил дац шариӀатехь деана, цунна ца мега аьлла препятствие еш. Иштта боху муаллифо. ما يحرم بالحيض والنفاس. Хьайд-нифас долчу хенахь лело хьарам долуш долу хӀуманаш хӀун ду? ويحرم بسبب الحيض والنفاس أمور. Хьайд-нифас хилчи хьарам ду хӀара хӀуманаш. الصلاة, ламаз. Ламаз дан мегаш дац, хьарам ду цунна хьайд долуш ламаз дан. لقوله صلى الله عليه وسلم لفاطمة بنت أبي حبيش. Пайхамар аьллан дела цу ФатӀимате: إذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة. Хьайд тӀедеъчи, ламаз Ӏаддита. الصوم, шолгӀаниг, дан ца мегаш дерг иза марха кхабар. لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьллан дела: أليس إحداكن إذا حاضت لم تصم ولم تصل؟ قلن بلى. Пайхамар элира: шух цхьаъ, цхьанна хьайд хилча, тӀаккха марха а ца кхобуш, ламаз а ца деш, иштта дац-кх шу хьал аьлча? Цара элира: ду. То есть хӀара хьадис зударий иза хьекъална эшна а бу, динна эшна а бу аьлча. И хаттар динчу хенахьа жоп делла, динна эшам хӀун ду аьлла, хьайд долчу хенахь ламаз, марха ца кхабар. الطواف. Ну, и марханаша хьайд долуш дӀадевр долу тӀекхаба ма деза цунна. الطواف، لقوله عليه الصلاة والسلام لعائشة رضي الله عنها لما حاضت. Иштта хьайд долуш лело ца мега хӀуманашах ду тӀаваф дар. Пайхамара аьлла Ӏайшате, цунна хьайд долчу хенахь: افعلي ما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت حتى تطهري. ТӀаккха хьаж деш волчу стага деш мел долуш долу хӀума де ахь, тӀаваф дар дисалц. ТӀаваф ма де хьо цӀанъяллалц. مس المصحف, Къуръанах хьакхъяла а ца мега, لقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьллан дела: لا يمس القرآن إلا طاهر. ТӀаккха Къуръанах хьакхалур ма вац цӀенниг бен. То есть хьакхалур ма вац аьлчи, хьакхавала мегар дац цунна аьлла маьӀна ду иза. ТӀаккха. ويجوز لها, цунна мегаш ду, أن تمسه بحائل إذا احتاجت لذلك. Цхьа юккъахь пардо долуш, тӀекара ду, хӀун дийца цунна мила хаьа. Цхьана пардонца цу Къуръанах хьакхъяла, нагахь санна цхьа нужда ялахь. دخول المسجد واللبث فيه. Иштта дан ца мегачу хӀуманах ду, маьждиг чу яла а ца мега цунна, цу чохь саца а ца мега цу зудчунна. لأنه صلى الله عليه وسلم كان يدني رأسه لعائشة وهي في حجرتها فترجله أي تمشطه وهي حائض. Элча, Ӏалайхиссалам, шен корта Ӏайша йолчу чоь чу бохуьйтура цо. Иза Ӏайша шен чоь чохь йолуш. Цо меш шарйора цунна, Ӏайша хьайд долчу хенахь. وكذا يحرم عليه, Ӏайша маьждиг чу ца йогӀура, мел Элчано, Ӏалайхиссалам, шен корта чоь чу бохуьйтура. وكذا يحرم عليها المرور في المسجد إذا خافت تلويثه. Иштта мегар дац зудчунна маьждиг чухула чекхъяла, нагахь санна маьждиг бехдарна кхерахь. وإن أمنت تلويثه لم يحرم. Амма нагахь санна и бехдийр дац аьлла, уверенный елахь, тӀаккха хьарам хир дац цунна маьждиг чухула дехьаяла. الوطء في الفرج. ТӀаккха иштта хьарам долчу хӀуманах ду хьайд долчу хенахь зудчуьнца юкъаметтиг лелор. يعني именно في الفرج. لقوله تعالى, АллахӀ Дала аьллан дела: فاعتزلوا النساء في المحيض. Хьайд долчу хенахь зударшах дӀакъаста. ولا تقربوهن حتى يطهرن. Уьш цӀанбаллалц царах царна герга ма гӀо. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла: اصنعوا كل شيء إلا النكاح. Ша долу хӀума де, тӀаккха зудчуьнца ловза а мегар ду, вовшах бат яккха а мегар ду, ша дерг мегар ду, إلا النكاح, юкъаметтиг йиссалц. Именно доьзалхо хуьлуш волчу эцци юкъаметтиг, иштта эцци юкъаметтиг лело мегар дац. Иза хьарам ду хьайд долчу хенахь. КхидӀа дерг, тӀаккха ша дерриг мегаш ду. الطلاق. Иштта хьайд долчу хенахь зуда йита а хьарам ду. لقوله تعالى, АллахӀ Дала аьллан дела: فطلقوهن لعدتهن. Церан Ӏиддатан бита уьш. وقوله عليه الصلاة والسلام لعمر لما طلق ابنه عبد الله امرأته، لما طلق ابنه عبد الله امرأته في المحيض، في الحيض. ТӀаккха элчано элира Ӏумаре, цуьнан кӀанта Ӏабдуллахьа цуьнан зуда йитинчу хенахь. И шен зуда йитира Ӏабдуллахьа, и цуьнан зудчун хьайд долуш. Пайхамар элира: مره فليراجعها. Омар де цуьнга, юха схьаялае иза, аьлла. ثم ليطلقها. Цул тӀаьхьа юьтийла цо иза, طاهرا أو حاملا. Я цӀанъеллачул тӀаьхьа хьайдах. Хьайдах цӀанъелла, я цӀанъеллачу хенахь цуьнца юкъаметтиг лелийна хила везаш вац. أو حاملا, я доьзалхочух йолуш юьтийла цо иза. رواه مسلم. فائدة، مسائل. إذا حاضت المرأة بعد دخول وقت الصلاة. Зудчун хьайд тӀедеа ламаз хан тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа. ولم تكن صلت. И ламаз дина дацара цо. فعليها قضاء تلك الصلاة بعد الطهر. Цунна тӀехь ду и ламаз доькъуш дар цӀанъеллачул тӀаьхьа. Масалан, делкъа ламаз хан тӀехӀоьтти, шена дийр ду-кх бохуш, ша чохь гӀуллакхаш деш Ӏаш йолуш хьайд доладелира-кх цунна. ТӀаккха делкъа ламаз дина а дац цо, но дан дезаш ду цо иза. Ну, хьайд долчу хенахь дан вариант ма яц, мегаш дац цунна иза. ТӀаккха хьайд дӀадаьлчи, Шен и ламаз тӀехӀоьттина хила долуш долу, шен хан тӀехӀоьттина хила долуш долу ламаз дийр ду-кх цо, доькъуш дийр ду-кх цо иза. لو حاضت نهار يوم صومها بطل الصوم ولزمها قضاؤه. Иштта нагахь санна марха долчу дийнахь цунна хьайда деъчи, марха духур ду цунна. И доьхна долу марха тӀекхаба а дезар ду цо. لو طهرت نهار يوم الصوم وجب عليها قضاؤه. Иштта, масалан, марха долчу дийнахь цӀанъелли-кх иза. Хьайда дара цунна Ӏуьйранна, делкъана цӀанъелли-кх иза, масалан. И марха тӀекхаба дезар ду цо. ولا يجب عليها الإمساك بقية اليوم. Цунна тӀехь дац кхидӀа диссина долу де, масалан, делкъана цӀанъелли иза хьайдах. КхидӀа уже и диссина долу де лардар тӀехь дац цунна боху. أحكام المستحاضة. المستحاضة, мустахьада мила ю? من ترى الدم على أثر الحيض على صفة لا يكون حيضا. Иза шена цӀий гуш ерг ю иза, хьайда дӀадаьллачул тӀаьхьа, после хьайда. ТӀаккха эцу куьцехь, хьайда доцучу куьцехь. То есть хьайди описанеш царна догӀуш дац иза. ودم الاستحاضة يخالف دم الحيض في أحكامه وفي صفته. Истихьада цхьа цамгаран шен, то есть хьайдал уже совдаьлларг ду-кх иза. И цӀий хьайданна цхьадолу ахькамашкахьа хилпало еш ду иза. Куьцца отличаться деш ду иза. ТӀаккха и хьайда долуш йолу зуда, то есть не хьайда, а истихьада. Шен цамгаран цӀий долуш йолу йо, хьайдал, хенал сов уже догӀуш долу цӀий истихьада лоруш ду. ТӀаккха эцо ламаз муха дан деза? تغسل فرجها, шен бехке меттиг йила а йилина, وتعصبه, тӀаккха цу тӀе цхьа йила а йилина цхьа хӀума, бехчалг я тахана йолу современный цхьацца средстваш. وتتوضأ, ламаз оьцур ду цо, لوقت كل صلاة, ламаз хан тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа. Хьалхе оьцур дац, ламаз хан тӀехӀоьттучу хенахь ламаз оьцур ду цо, хӀора ламазан. بعد دخول وقتها, ламаз тӀедеъначул тӀаьхьа, цуьнан хан тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа. وتصلي فروضا ونوافل. Цул тӀаьхьа фарзаш а, суннаташ а дийр ду цо. المستحاضة لها ثلاث أحوال. Истихьада долу зудчунна хьолаш: أن يكون لها عادة معلومة. Дуьххьарниг, шен цхьа определённый хан ю, цу зудчун цхьа Ӏадат ду, цхьа ялх де, ворхӀ де цӀий догӀуш. فتجلس عادتها فقط. И шен Ӏадат лардичхьана яьлла иза. То есть ворхӀ де, ши де, то есть ялх де, ворхӀ де, пхи де, цуьнан Ӏадат яхьажина. Цуьнан Ӏадатал сов дерг уже, иза истихьада ду. الثانية, шолгӀаниг, أن لا يكون لها عادة معلومة. То есть цхьа определённый цхьа хан яц цунна. لكن لها تمييز معلوم. Делахь шен хьайди цӀий хьакъастало цуьнга. فهذا تعمل بالتمييز. Цо и хьакъасталарца, то есть отличаться дало цуьнга иза, отличить дало цуьнга иза. Вот и отличие царна Ӏамал йийр ю цо. فيكون حيضها ما تميز بسواد أو غلظة أو رائحة. То есть цуьнан хьайд я Ӏаьржа ду иза, шога ду иза, я хьожа йолуш ду иза. وما عداها استحاضة. ТӀаккха цул совниг, то есть и санна доцург тӀаккха истихьада хир ду. Иза шолгӀа хьал ду, нагахь санна первый хьал зудчун шен Ӏадат хууш йолу хан ю, то есть маса денна хӀун ду. Второйниг, и цунна мел хӀун ду ца хаьа цунна, но отличаться дало цуьнга и хьайд. ЦӀий, цунна сифаташца. الثالثة, кхоалгӀаниг, أن لا يكون لها حيض معلوم ولا تمييز صالح. Цхьа определённый деношкахь догӀуш хьайда а дац цунна. Я и цӀий хьайд хьакъаьсташ кхеш, важа истихьада хьакъаьсташ отличиш яц цунна. فهذه تعمل بعادة غالب النساء. Цо обычно дукха хьолехь зударша деш дерг дийр ду. فيكون حيضها 6 أيام أو 7 من كل شهر، وما عداها استحاضة. Цу зудчун и хьайда дукха болу зударшка хьаьжжина лорур ду цо тӀаккха. Шен Ӏадат дацахь, я тамйиз а хууш дацахь. Иза ялх де, ворхӀ де хир ду хӀора баттахь. Цул совнаха догӀур долу цӀий и уже истихьаза хир ду. فائدة: المستحاضة لها حكم الطاهرات في كل شيء. И истихьаза долуш зуда, цуьнан хьукма, и хьайда доцуш болу зударий буй, церан санна хьукма ду цуьнан массо а хӀумангахь. فيصح صومها وصلاتها وطوافها. Цуьнан марха, цуьнан ламаз, цуьнан тӀаваф шадерг действительно лоруш ду иза. وتحل لها القراءة ومس المصحف والجماع. Цунна мегаш ду Къуръан деша, мегаш ду Къуръан хьакхъяла, мегаш ду юкъаметтиг лело, мегаш ду. فلا فرق بين المستحاضة وبين الطاهرات في شيء من الأحكام. Цара, обычно цӀена белла болу, я цӀена болу зударий хьайдах, цунна истихьада долчунна юкъахь цхьа а разница яц церан ахькамаш хьокъехь. إلا في وجوب الوضوء عليها لكل صلاة بعد دخول وقتها. ХӀара цхьа меттиг йоццушехь, единственно, хӀора ламазанна ламаз эца деза цо, и ламаз хан тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа. أحكام النفاس. Нифасан ахькамаш. Ан-нифас бохург хӀун ду? То есть أحكام النفساء. نفساء اسم فاعل. Нифас иза هو الدم الخارج من رحم المرأة بسبب الولادة. Иза цӀий ду, иза арадолуш зудчун бехкийн меттера, بسبب الولادة, доьзал дуьнен чу валар бахьана долуш. وهو بقية الدم الذي احتبس في مدة الحمل. Иза и зуда доьзалхо йолчу муьрехьа сацаделла долу цӀий ду иза. Обычно зуда доьзалхочу хилчи, хьайда ца хуьлу-кх дукха хьолехь. Иза кийрахь соцуш, цу берана, цунах пропитание хуьлуш иза. Цул тӀаьхьа и бер дуьнен чу даьлчи хьадолало и. وصفته كصفة دم الحيض غالبا. И цунна, и хьайд санна хуьлу иза дукха хьолехьа и нифас. أقل مدة النفاس. Цу нифаси самый кӀезгал хан мел ю? لا حد لأقله. Цунна кӀезиг хенан доза дан а дац. وقد يمتد أياما وأكثره 40 يوما. Наггахь хьан несколько дней продолжаться до цунна, цунна самый дукха йолу хан 40 дней. فما زاد عليه فهو استحاضة. Уже 40 дней тӀехдаьллачул тӀаьхьа догӀуш дерг уже истихьада хир ду. والنفاس كالحيض فيما يحل، كالاستمتاع منها بما دون الفرج. Нифас иза хьайд санна ду, мегаш долчу хӀумангахь. То есть иза цу зудчунца пайда эцар ду иза, цунна бехке меттиг йоцуш. КхидӀа йолу дегӀан меженаш. وفيما يحرم, хьарам долчу хӀумангахь, то же самое хьайд санна хьукм ду цунна. كالوطء في الفرج, тӀаккха юкъаметтиг лелоре тера, ومنع الصوم, марха кхабар цунна мегаш ца хиларе тера, والصلاة, ламаз бан мегаш ца хиларе тера, والطلاق, эцу хенан чохь йита мегаш ца хиларе тера, والطواف, тӀаваф дан мегаш ца хиларе тера, واللبث في المسجد, маьждиг чохь саца мегаш ца хиларе тера. وفي وجوب الغسل على النفساء عند انقطاع دمها كالحائض. Иштта хьайд санна ду иза. Лийчар ваджиб хилар тӀехь а, нифас долуш йолу зуда, и цунна сецчул тӀаьхьа, хьайд долуш йолу зудчун хьайд ма саццара. И сецча цунна лийчар тӀехь ма-хиллара. ويجب عليها أن تقضي الصيام دون الصلاة. Иштта шен дисина марханаш тӀекхаба деза цо, ламазаш доькъуш дан ца деза цо. فإذا انقطع دم النفاس قبل 40, тӀаккха до 40 дней цунна и дӀадалахь и цӀий, قد انتهى نفاسها, дӀадаьлла цунна нифас. فتغتسل وتصلي. То есть лийча а лийча ламаз дийр ду цо. ويباح لها ما منعت منه. ويباح لها ما منعت منه. То есть до этого цунна запретно хила долуш долу хӀума уже мегаш хир ду цунна. То есть нифас долчу хенахь цунна ца мегаш хила долу хӀуманаш мегар ду цунна. И дӀадаьллачул тӀаьхьа. فائدة, пайда. إذا ألقت الحامل ما تبين فيه خلق إنسان. ТӀаккха зудчунна, цунна выкидыш хилча. Ну, и цунна, и бер дӀадалар хилла, ما تبين فيه خلق إنسان. Адамий кхоллар схьахиллачул тӀаьхьа. بأن كان فيه تخطيط, то есть уже ли цхьа черташ яра эцу беран, масалан, хӀокху тӀехь гуш хӀара эмбрион санна, масалан, иштта хьал дара-кх цунна. Иштта, масалан, ду и бер. уже ког, куьйга хьакъаьсташ ду-кх иза. فلها أحكام النفساء. Иштта долчу хьолехь а, цунна и бер дӀадаьллехь, цул тӀаьхьа долуш долу цӀий, иза нифас лолур ду, нифас долу зударшна долу хьукм хир ду цунна. والمدة التي يتبين فيها خلق الإنسان في الحمل ثلاثة أشهر غالبا. То есть дукха хьолехь цу адамийн кийрахь долуш долу кхоллар, боху, цунна и кхоллам, цунна и билгал болу, дукха хьолехь кхаа баттахь. وأقلها, то есть и самый кӀезиг йолу хенахь, 81 يوما, то есть 81 день. وإن ألقت, то есть 81 дийнахь хила йиш йолуш ду иза, и цунна кхоллам уже куьйга ког хьакхаьчна. Или в течение трёх месяцев. وإن ألقت الحامل علقة أو مضغة, нагахь санна зудчун цхьа сгусток я цхьа жижиг дакъа санна, масалан, цо даттал цӀий цунна дӀакъаьстича дегӀах. لم يتبين فيها تخطيط إنسان, адамийн кхоллар билгал доцуш цу тӀехь. لم تعتبر ما ينزل بعدها من الدم نفاسا. Цул тӀаьхьа догӀуш долу, масалан, иштта цунна бер дӀадалар нислохь, и дӀадаьлла долу бер цхьа цӀий кусок, и цхьа жижиг кусок санна ю, цхьа кхоллар билгалдаьлла а дац цунна. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу цӀий нифас лорур дац цунна. فلا تترك الصلاة ولا الصيام. Цо ламаз дуьтур дац, я марханаш дуьтур дац. الفرق بين دم الفساد ودم الحيض والاستحاضة. Разница хӀун ю? دم الفساد, دم الحيض, истихьада юкъахь. النساء فيما يتعلق بنزول الدم أربعة أضرب. Зударий цӀий дара хьокъехь йиъ кепера екъалуш ю иза. ТӀохӀир, цӀенниг ю, цӀенна цхьа цӀий доцуш. Хьайдиг ю, мустахьада ю, тӀаккха وذات دم فاسد. ТӀаккха телхина цӀий дерг ю. فالطاهر мила ю? ذات النقاء. ЦӀена, ша шен хьайд цхьа хӀума йоцуш ю. Хьаид мила ю? من ترى دم الحيض في زمنه بشرطه. Иза шен цӀийнан условица, шен заманахь, шен хенахь, да дезачу хенахь, цӀий догӀуш, и цӀий догӀуш ю эр ду-кх вай. والمستحاضة мила ю? من ترى الدم على أثر الحيض على صفة لا يكون حيضا. Иза хьайд дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьайд куьцехь доцуш, цӀий догӀуш ю иза. Иза хьайд хир дац. وذات دم الفساد мила ю? من يبتديها دم لا يكون حيضا. Иза дӀадоладелла цунна цӀий, но хьайд дац цунна иза. فكل دم تراه المرأة في غير وقت الحيض أو غير متصل به فهو دم فساد. ХӀора цӀий зудчун гуш долу хьайд доцуш йолу хенашкахь, я цу хьайдаца связанный доцуш долу, иза даму фасад ду иза. То есть телхина цӀий ма-дарра маьӀна даьккхича. ودم الفساد لا يترتب عليه أثر. ТӀаккха и дамул фасада, цунна тӀе цхьа а хӀотталуш, догӀалуш цхьа а асар яц цунна. فلا يمنع من الصلاة ولا الصوم. ТӀаккха فلا يمنع من الصلاة ولا الصوم. Эцу цӀийно, масалан, ламаз дан ца магар, я марха кхаба ца магар бохуш долу хӀума дац цигахь. Шен марха а кхобу, шен ламаз до. وهو نجس وناقض للوضوء. Да, нажас ду иза, ламаз карара доккхуш ду иза. النفاس كالحيض في جميع أحكامه. Нифас иза хьайд санна ду массо а ахкамашкахь. Цхьа разница яц цаьршинна. النشاط. ТӀаккха заданеш. إذا حاضت المرأة. Зудчун хьайд ду. وأرادت أن تزداد من الخير. Цунна ле-кх кхин а дуккха диканаш дан. فصلت بعض الفرائض والنوافل. Цхьадолу фарзаш, суннаташ ди цо. То есть хьайда а долуш. فما حكم عملها؟ Цо йина йолчу Ӏамалан хьукм хӀун ду? Или цунна и действин хьукм хӀун ду? اذكر مثالين لما تشابه فيهما النفساء الحائضة. Ши масал хьахадехьа, нифас долчу зуда хьайд долчунах цхьаьна йогӀуш долу. امرأة كانت تحيض خمسة أيام في كل شهر. Масалан, зудчунна хӀора дийнахь, хӀора баттахь пхиъ дийнахь хьайд догӀура цунна. ثم أصيبت بالاستحاضة. Цул тӀаьхьа цу зудчун истихьада бохуш долу цӀий доладелира цунна. فصار الدم مستمرا معها طيلة شهر كامل. ТӀаккха и цӀий цунна в течение месяца дахделира цунна. فماذا تفعل؟ ХӀун дийр ду цо? ولتترك الصوم والصلاة طيلة الشهر. То есть марха а, ламаз а дита дезий цо эцу шар чохь? Или цхьа определённый деношкахь саца а саца, вукху определённый деношкахь шен марха а, ламаз а деш дӀайолор иза. Аса тӀехь урок чекхъели вай, والحمد لله رب العالمين.